oinsá atu uza ain hodi dudu push skate nian, no oinsá atu halo carving tic-tac, ne'e ba beginner sira-nian. Skate ne'e nia hahú primeiru iha 2007. Ne'e husi kolega Nick. Loron di'ak telespetadores no ouvintes Nasionál FM, nafatin ho ha'u André Paulo iha programa Dadeer Kmanek ba edisaun ohin loron. Hanesan ohin ita-boot sira bele haree iha ha'u-nia kotuk, oras ne'e daudaun iha atividade ida husi desportu ne'ebé mak oras ne'e daudaun famozu hela iha sékulu 21 nian, hanaran liu skateboard. Atu hatene kona-ba ida-ne'e, daudaun ne'e ami iha skate park Comoro Seroja, no hamutuk hela ho ita-nia parte sira hotu ne'ebé sei lori ita para atu introdús kona-ba desportu ida-ne'e, saida maka skate ne'e, depois inklui lori ba ita atu hapar oinsá sira-nia progresu kona-ba atividade ne'e iha Timor-Leste, oinsá mak bele eziste kona-ba atividade ida-ne'e. Ami sei lori ita-boot sira hotu oinsá maka dada lia liur tutan hatene kona-ba ida-ne'e. Nafatin de'it ho ami hotu iha momentu ne'e, ho ha'u André Paulo, no ita kontinua ba ita-nia dada lia hamutuk ho responsavel husi Dili Skate nian, maka maun Zito. Maun Zito, loron di'ak. Loron di'ak, maun. Zito, di'ak ka lae? Di'ak, stabil, sempre stabil. Hanesan ohin ha'u temi ona ba kolega sira ne'ebé maka akompaña hela ne'e. Mas dahuluk liu, maun Zito bele introdús hela kona-ba maun Zito nia identidade ba sira ne'ebé oras ne'e akompaña. Oke, ha'u-nia naran Zito Rui. Ha'u hanesan xefe husi Dili Skateboarding nian. Atu reprezenta ba kolega sira katak ita Timor agora iha skateboard. Oke. Kona-ba ida-ne'e dahuluk liu, bele ko'alia hela kona-ba saida maka skateboard ne'e ba ita-nia belun sira ne'ebé oras ne'e akompaña hela. Oke. Skateboard ne'e hanesan desportu internasionál ida ne'ebé ke iha ema nia rai kan famozu liu tiha ona. Ita Timor foin mak komesa atu hatene ba ida-ne'e. Ne'e mak ami hakarak atu halo Timor mós komesa koñese liután kona-ba skate ne'e. Se bele hahú nia istória oinsá maka skate ne'e bele to'o iha Timor-Leste, liuliu iha parte ida agora daudaun ita bele akompaña ho sira ne'ebé maka treinu hela ne'e. Skate ne'e nia hahú primeiru iha 2007. Ne'e husi kolega Nick, sira kompañia boot ida naran Good Push. Sira husi Austrália. Sira mai, Nick mai primeiru, nia mai ko'alia ho sira NGO ba Futuru. Primeiru sira ko'alia atu loke, sira mai iha ne'e, nia lori uluk skate ida, nia halo filmajen, depois nia bá fali iha nia rai, nia atu hanesan hakarak kompañia sira-nia, kompañia kan hanesan boot, ne'ebé sira kan hanesan halo iha fatin barak ona. Sira hakarak ita Timor mós tenke sente hotu skateboard ne'e saida. Di'ak, di'ak. Mai to'o iha tempu ida-ne'e, ita mós bele esplika kampu ne'e harii husi sé no durante ne'e bele halibur de'it labarik sira no joven sira husi ne'ebé de'it kona-ba aprende skate ne'e. Kampu ne'e harii iha 2007, iha nia harii 2007 to'o agora. Depois kampu ne'e harii husi kompañia Good Push, ho kolaborasaun ho NGO ba Futuru. Sira mak atu harii ho kolega ida naran Nick. Sira mak iha kolaborasaun hamutuk harii kompañia ida atu halo skateboard, skate park ne'e Timor ne'e. Iha. Iha depois iha Timor mós hanesan skateboard ne'e hanesan menus para atu koñesidu ne'ebé ami komesa atu halo di'ak liután. Husi kompañia rua ne'e. Durante ne'e, sé de'it mak mai aprende ne'e, husi Comoro de'it ka husi ne'ebé tan? Oh, husi balu barak, balu husi Becora, Dili laran kuaze barak mak mai iha ne'e. Husi ema rai-liur, husi rai-liur, husi Xina, ema portugés, barak. Sira mai aprende iha ne'e, barak mai aprende to'o maka'as, iha ne'e barak. Oke. Husi 2007 ka, tinan 2007 mai to'o agora, maun sira no kolega sira ne'e bá aprezenta ona iha eventu ruma ka lae? Ami aprezenta eventu barak ona, hanesan karavana, foin lalais iha kolega balu sira Garus, grupu Garus Skateboard ne'e sira halo iha Habibi, ami mós bá partisipa. Depois iha mós iha CZD iha loron talentu nian, ami mós bá partisipa iha ne'ebá, hatudu ba ema hotu-hotu katak ita Timor skateboard nian. Durante ne'e imi-nia obstákulu mak saida de'it? Oh, hanesan basic grind, box, ho quarter pipe, ida-ne'e mak sempre ami la'o. Ita bele iha ne'e sira boot de'it mak treinu ka labarik-oan sira mós iha hotu no husi idade hira ba idade hira sira treinu? Ami kria husi idade 7 anos, 7 anos to'o idade balu to'o iha 30, mai sempre mai 30, 40, sempre. Mai mós sira kada vez sai lalais, lalais sira para fali, tanba sira idade fali liu. To'o agora membru hamutuk na'in hira ona karik? Ami membru hamutuk iha 50 orang, maibé 50, sira 50 pessoas. 50 pessoas, barak mak para iha servisu, balu mós iha feen-oan, depois barak mak bá tiha rai-liur. Di'ak. Prontu, maun, mensajen saida mak ita hakarak rai hela ba sira ne'ebé mak oras ne'e akompaña? Ha'u hakarak hato'o de'it ba kolega sira katak husi ami husi Skate Park Seroja hakarak hato'o de'it katak ami la taka dalan ba imi sira ne'ebé hakarak mai aprende skateboard iha Seroja. Karik iha laran kmaan ka hakarak mai aprende, ami sempre hein ita sira iha ne'e. Oke, muito obrigadu barak. Telespetadores no ouvintes Nacional FM, iha momentu ida-ne'e ita dada lia hamutuk ona ho xefe ba grupu ne'ebé mak oras ne'e inisiativa ona atu oinsá promove di'ak kona-ba desportu ne'e. Primeiru atu lori ita-boot sira oinsá bele hatene liu kona-ba teknikamente husi desportu ida-ne'e, ami lori ita-boot sira, ita akompaña nafatin. Kolega sira, hanesan ohin ami hamutuk ona ho maun Zito hanesan xefe ba Dili Skate nian no informa ona ba ita-boot sira kona-ba istória, inklui saida-saida mak durante ne'e sira halo oinsá promove kona-ba desportu skate nian iha Timor-Leste. Agora daudaun ha'u iha ho fali ona maun Zinho, hanesan treinadór iha fatin ida-ne'e, Skate Park Comoro Seroja nian. Atu oinsá bele lori ita-boot sira koñese besik liután kona-ba matéria sira ne'ebé sira fó ba sira ne'ebé mak mai hakarak aprende kona-ba skate. Maun Zinho, obrigadu barak. Loron di'ak, maun Zinho. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Sempre. Sempre. Ami mai inkomoda uitoan, maun Zinho. Ai, di'ak ka lae? Di'ak ka lae. Hanesan ohin temi ona, maun Zinho bele fó hela esplikasaun. Ohin, liuliu ita hakarak hahú, maun Zinho aprende kona-ba skate ne'e iha ne'ebé no molok sai ba hanesan treinadór? Uluk molok primeiru atu mai aprende skate ne'e iha kolega alin, hanesan maun balu husi rai, agora bá tiha ona rai-liur, husi sira mak fó aprende fali ami iha, husi ami husi idade ki'ik kedas iha 2006 nian ne'e. 2006. Ya, ne'e ami hahú treinu, sira hahú treinu nune'e, nune'e mai ami, no ami hatene fali, no fahe fali esperiénsia ba ema sira. Ha'u lori kedas ba oinsá mak bele haktuir kona-ba matéria saida de'it maka imi fó kona-ba sira ne'ebé mak hakarak mai atu aprende kona-ba skate nian. Primeiru mak hanesan halibur tiha sira uluk lai, atu fahe protokolu hanesan proteje ba ain-liman no ulun nian, no fahe uluk ba regras ne'ebé mak atu uza, hanesan sá karik haree ba malu, no sira sá karik tenke uza buat ne'e, tenke troka ba malu, tenke fahe malu fali sasán hanesan skateboard, protektor sira-ne'e. No hodi ne'e hotu, stretching hamutuk hanesan 5 minutos sira-ne'e, no hahú treinu kona-ba oinsá atu sá balansu skate nian, oinsá atu uza ain hodi duduk push skate nian, no oinsá atu halo carving tic-tac, ne'e ba beginner sira-nian. Prontu. Mas ohin sira temi, ouvintes no telespetadores, ida-ne'e esensiál, maka oinsá hahú uluk atu koñesimentu báziku nian. Báziku nian. Liuliu hanesan protokolu, ita bele dehan safety nian, oinsá bele asegura liman, ulun, ain, no hatene lai primeiru nian, komu se. Bele haklean liu, tanba ita akompaña iha rai-liur nian, normalmente ema sempre mai ho nia tékniku sira ne'ebé diferente. Karik iha ne'e, iha ne'ebé de'it mak imi bele halo agora daudaun? Kona-ba tékniku sira-ne'e? Tékniku sira-ne'e, sin. Ya, uluk ami haree ba ida ne'ebé mak ami hatene. Hanesan kona-ba tékniku sira-ne'e, husi primeiru hanesan pop shove-it, kickflip, ida ne'ebé mak ami hatene uluk. No sira ne'ebé ami la hatene, ami bele haree fali husi YouTube, ka husi treinadór sira seluk hanesan ami sei iha sponsor husi Good Push, ne'ebé sei fahe fali teori atu konta kona-ba trik nian, no ami bele estuda fali husi ne'e, no fahe tutan fali ba kolega sira seluk. Signifika dezenvolve fali husi YouTube, ya, aprende fila fali tan husi espasu ne'ebé mak iha. Ohin maun Zito mós fó katak iha ne'e loke ba mós labarik ki'ik sira husi idade tinan 7 ba to'o tinan 10 nian. Ita mós bele esplika hanesan ohin ko'alia ona ne'e, ba sira tinan 7 imi fó matéria saida de'it, no ba sira boot sira imi fó matéria saida? Ba sira tinan 7 ba labarik ki'ikoan sira-nian ne'e, fó uluk ba sira maka oinsá atu sa'e skate halo didi'ak, atu halo tic-tac ba mai nian ne'e, no liuliu ba iha atu dezenvolve hamutuk hanesan ajuda malu nian ne'e. Oinsá lalika bele hamnasa ba malu, atu kontente ko'alia ba malu, ajuda malu nian ne'e. No liuliu ba importante mak hanesan oinsá atu prevene skate ne'e, lalika halo estragu sira mai, ba ko'alia ba sira hanesan ne'e. Di'ak. Ha'u hanoin orsida atu klaru liu, ouvintes no telespetadores, ami sei iha oinsá mak bele lori bisikleta atu aprende kona-ba ida-ne'e, sei pratika atu bele tulun atu lori liután ita-boot sira hatene kona-ba ida-ne'e. Mas bele fó hela baibain ka normalmente imi treinu ne'e iha loron saida de'it no tuku hira atu sira ne'ebé akompaña karik hatene kona-ba ida-ne'e bele mai liu iha fatin ne'e. Ya, ami-nia treinu ne'e start husi segunda to'o sesta, husi ba idade ki'ikoan hanesan labarik sira, ne'e husi jam 3 nian ne'e to'o 5, jam 5 meiudia nian, oh, loraik nian, to'o husi meiudia nian, jam 5 ne'e start fali husi ema boot nian. Labarik ki'ikoan para, ema boot start husi jam 5 to'o jam 8 kalan. Ne'e materiál sira-ne'e, ne'e hotu? Ya, ne'e hotu. Prontu. Di'ak. Iha ka lae, hanesan ko'alia kona-ba kritérius ruma atu ema ne'ebé maka hakarak mai aprende kona-ba skate ne'e presiza hatene uluk, ou prepara uluk? Hanesan ba sira hanesan prepara maka hanesan sapatu, no bee ruma ne'ebé sira atu lori bele mai, lori para prepara sira-nia de'it. Wainhira atu mai iha ne'e, ami mak prepara hotu sasán kona-ba skate, protection sira-ne'e, ami mak prepara hodi oferese ba sira. Di'ak, ha'u hanoin, Munzinho, ita kompleta ona kona-ba ida-ne'e atu klaru liu, tuirmai, ouvintes no telespetadores, ami lori ita-boot sira oinsá maka ita bele bá hatene kona-ba halimar skate ne'e ho tulun husi treinadór sira. Dala ida tan, atu pratika ida-ne'e, tenke ser iha akompañamentu husi treinadór sira ne'ebé mak iha esperiénsia ona, ka hatene ona kona-ba desportu ida-ne'e. Jadi, mai ita akompaña hamutuk.